Et kohe selle näituse alguses ma aitsin teada, et ega ma mingid intervjuusid ei jäna siia ja olen resoluutselt tagasi tõrjunud kõik intervjueerimiskatsed. Ja olen öelnud, et ma ei pea vajalikuks iga ka võimalikuks kommenteerida, et teide rohkem kui saatetekstis on kõik juht kirjas ja hinnad on algvõigemini. Kuidas see hinnad on räägid? Kuidas sa tead, mis pilti hinnad on? Hinnad on jah, see on pilti alg või siis on QR-koodiga ja nii QR-kood on kunas läheb kõige blokeeritud, siis on pilt müüdud. Oh, nii jah, ja mõned arteest minulgas on öelnud, et see näitab mõnud on super menukalt, kelle kolm tööd on ära müüdud ja hinnad on, noh, tõsiselt. Neljandale tööle on siin tõsiselt pakkumise veel tehtud ja kuidas see oli? Mitu pilti? Meil on siis üks, kaks ja kolm pilti on veel täitsa vabad vakantsed. No ei tea, kaks päeva on näitus lahti, et pahki enam ei ole siis. Et jah, põhimõtteliselt, mis selle tänase ürituse mõte meil ongi, et ongi see, et stimuleerida veel inimesi, kes ei ole juhuslikult käinud, et veel paar päeva on võimalik neid vaadata. Aga teie siin enam ikka olite avamisel ja täiesti püsi nii-öelda külaste. Aini vist käis, kes teised rõõs on ka oodatud on kõik kahtlemata suuretanud väljumusi. Aga kuna ma siis nüüd ikkagi lubasin tõesti, et okei, et noh, et intervjuusid jäänä, et sul, aga vabas vestluse vormis, liiagi kui enamik on lähid õppu, et siis nagu nii-öelda praktiselt perekonna ringis, et mõtlesin, et ma võin endale lubada mingid kommentaarid nüüd küll nende tööde juurde. Et mingid, noh, tagamaad, tööde tegemisel tagamaad, mis ei pruugi olla otseselt välja loetavad, aga minu strateegia või mõte oligi see algas peale nii, et mis ma ikka ise siin kommenteerinud, et ma jätan inimestele absoluutselt täiskaala võimaluse tõlgendamiseks, kuidas keegi tõlgendab. Alustame siit saa siis järjest. Esimene pilt selle nimi on, et lühidalt on see golden rain, aga tekst pildi peal all on pikem ja täiesti jaoti kõlab niimoodi, et I just wanted to dance with you in the golden rain. Nagu aru saate, on tegemist palatavasti ka printsi laule golden rain. Ja seal ja see on nüüd väga naljakas lugu. See on nüüd selle maali saamise taga, et nimelt ma sain võib-olla tellimuse minna Texase kunstiturule, kus hobused pidid väga olema kõrgelt hinnatud ja tõsma tehkuma mingi portsu hobuse maale. Ja see, et noh, okei, ta või. Ja siis minu mõelest on need hobused. Aga kolarist, kes nagu tellis, et ta tegi väga apul näo ette, kui ta nägi seda, ütles, et siis on auto orsis adol, siis on suur lesbian women, this is not right, this is not correct. Ja marssis ütleb demonstratiivselt välja, noh, aga mis siis ikka, et sellelt, kelle see pilt müümata, ja nüüd Texas ei jõudnud, aga näed, et see on müüdud ja päris koksaka rahast nüüd sellel näitus. Teine pilt seal kõrval on see roheline. See on selline pilt, mis erinevalt kõikidest teistest tuli mul eriti kergelt kätte. Umbes kaks tundi ma seda tegin ja see on tegin niimoodi, et mis ma siin näen? Mis ma siin näen parem? Kõik on vaja. Ja natuke silusid veel. Ja nüüd, mis see pilt siis nüüd kujutab? Noh, eks te ise võite kõik oma lõgusid mõelda, aga põhimõtteliselt mina võtlesin selle pealt, et üldiselt on vaja, seda loetakse maailma kirjanduse ajaloo kõik üheks esimeseks tekstiks, see on antiikne sumeri või assüüria tekst, mis tegelikult on ühe teatava rituaali kirjeldus ja tegemist on suvise pöölipäeva rituaaliga,
kust ongi pärit meil kõik need koidu ja keha legendid, et kus selle õilise kõige tumedama tunni, jaanida või pööriga kõige tumedama tunni jooksul, siis õde ja vend vahetavad oma sugu, õest saab vend ja vennast saab õde. Ja üks on kõit ja teine on jamalik. Ja sellel on siis põhimõtteliselt tähendab kuu, või mis ta on? Kuu paas nüüd. Ja see rituaal, mis ma seal kõetan, see on siis nüüd selle sama kõrge rituaal kaasatas. See on rituaal isegi niisugune on puhtalt minu enda välja vajadud. Ma olen teid nimelt performansi pikalt iga mindnud niimoodi nõgesid ja kuni keskelt tuleb siis välja selline tulipunane õis. Mida tegelikult jaani? Mis ta on jaani? Mida ta otsivad? Mida ta otsivad seda? Sõna ja võib. Ja võt see. Ja siis selline küllalt androgüünse olekuga tegeline siis liigab teda, et ütleme, Peppu on tal selline, kuidas öelda, naisterahval Peppu moodi rohkem, aga ta on ikka väga kahtlaselt lihaseline tegelikult. Nii et siin on siit niimoodi androgüünsuse teema jaoks siit läbi. Läheb siis edasi järjest, et kohe siis juba ette ära öeldes, et vaatselt kõik need tööd on rituaalikest. Ilust, aga algne niisugune mõte oli, minu käsitluses ilu on rituaal. Et alati, kui ma näen midagi ilusalt, et minu hakkab käima mingisugune rituaal. Ja need tööd on enamikordi otseselt osundustega, üksti konkreetsete rituaalidele. Nagu jutt oli, et see tumedama tunni rituaal koidu ja valikule. Nüüd see lugu sai siis nagu tõuke sellest, et viis aastat tagasi mul õnnestus oli võimalus osaleda klassikalises Lõuna-Ameerika indiaanlaste ajahuasca rituaalis. Ma ei tea, kas te olete kuulnud, sest siin nagu osalt kindlasti on, aga lühidalt on jah see niimoodi, et löö läbi see muusika saatele, et see on tohutu ettevõttes. Ja ütlesi siis kasutatud kompositsiate droogi tarvitakse seal. Ja lõpuks inimene puhastub ja mis leesid ühendus kosmosega ja loodusega, mis eesmärk on seal endale ja näevad halutsinatsioonega. Seal ma siis nagu osalesin, üks Brasiilia džunglitest, üks šamaani perekond viis seda läbi. Aga ma pean ütlema, et ma natukene pettusin tästi rituaalis, et see midagi läks neil untsu ja neil see droog, mis see põhitõmbe number siis pidi olema, et see sai nagu liiga lahja. Ja jutt oli alguses, et tohutuks oksendamiseks läheb seal niimoodi kõik ämberd jõudati igale vähe kätte, et läbi selle oksendamise sa umbes saati selle valgustuse või see siis. Aga droog oli lahja ja võiks, et mingi toksendamist ei toimunud. Küll aga üks hästi kena, ikka sääreline taam, kes oli korraldaja, tema käis seal ringi ja kuidagi need oksed pangedega toimetas. Käis ja küsis, et kas ikka on vaja kellegi. Ja minu silmis, kuigi ma mingisugust sellist nagu narkootilist lapsu ei saan, aga ma sain aru, et mis asja nad ajavad seal ja kuidagi minu enda peas hakkasid mingisugused kujundid hakkasid moodustuma ja siis kena pikasääriline taam multiplitseerus mul selliselt, et töö nimi on 20 girls with buttons in their hands. Nagu olen paljutanud, et kas need on seal 20, aga sinna kändi. Ja siis käes on, et ämbrid ja sealt paistab see taeval kuu. See rituaal leidis aset, et ta siin jaanlaste tippis ja tõepoolest kuu oli sealt ülevalt, sest avaldus näha täitsa.
ja siis sulevärk ja asi, mis huvitas väga selle rituaali puhul see asi, et kõik, kes on seda läbi teinud, räägivad nagu ühest suust, et varem hiljem kangastub neil nägemusena põhimõtteliselt topelt heelikse kujut, et need kaks lööd üksteisega läbi põhimõtteliselt madu. Ja siis mind huvitas ikka väga, et kuidas nad seda teevad, et kuidas on võimalik, et kõik näevad äkki sellest kujut. Ja selleks ma sain aru küll, et ahaa, et see on puhtalt selle liikumise pealt, on see ikkagi see paar tuhat aastatest nagu teinud seda asja. Ja kuidas seda sule krooniga ja liikumisega nad sugereerivad muusikaga niimoodi ja lõpuks liikumise trajektoorid. Ja lõpuks sa näed seda topelteelikult. Ja siin on natuke nagu võib-olla aivalt, et mis kujud siis on moodustuks. Nõdaks selline lugu. Aga teie kõik, kui te juhuslikult oleks kuulnud seda rituaali, siis on teil muud võimalused teil. See ei ole kohustuslik, et just nii. Lähme tähest. See igavene pilates pilt on üks suuremaid, mida ma viimasel ajal olen teinud. Ja 3 meetrit kõrgeseks, et täpselt see kõrgus, mis on minu ateljee kõrgus. See põrande lae vahel kiil, mis nagu tulema napilt ära. Ja põhimõtteliselt nagu tellingud ja peab pidi nagu seda tegema. Aga nüüd see, mis see oli üks mu viimaseid ideid, mis mul kangastus nagu lõpuks, mida ma seal siis kujutan. Nimelt minu poeg, Raoul Kurvitz, on saanud siin vahepeal palju kuulsamaks, kui meie siin kõik kokku. Ta nimelt tegi arvuti mängu Disco Elysium, kes ei ole veel kuulnud. Et see on nii äge asi ja ta saavutas maailma kuulsuse peal. See mäng loeti eelmise kümnendi, mis tähendab, et ühtlase pütse kogu arvuti mängu ajal üheks kõige paremast mängiks kümne paremast ilma järjestuseks. Ja seal on mööda minnes, ta on terve planeedi välja mõelda. Terve maailma oma ajalooga, kus juures niimoodi. Ja seda tegelast ennast nagu sellest mängus ei näidatagi, aga temast räägitakse palju. Ja ajaloo õpikutes, mis seal nimetakse ajaloo õpikuteid lahti ja saab teada, mis seal planeedi ajaloo. Ja on siis teatud niisugune jumalikustatud valitsejanna, Oraanie, kuninganna riigid, et kui nüüd on oma Oraania valitsejana Dolores Day. Ja see, kes on nagu juures skaalalt nagu näha nende mehikeste järgi, ta on 18 meetri pikkune selline tšika. Ja tema süütus Dolores Day. Ja ta on nii süütu, et tal ma ei ole neid esmaseid sootunnuseid, aga küll aga tema kopsud helenduvad türkiised. Ja ta maailma valitsejana käes on tal siis nende gloobus, aga see on selle Roberti välja mõeldud maailma gloobus, et te saate näha, mis territooriumid seal kõik on või ei ole. Ja näiteks hirmu äratavalt on seal üleval kraad, mis on vist midagi Venema taalist. Ja siis all ääres on kõige ilmu äratava impeerium üleüldse, mida Uraania kuninganna ei ole ka suhtunud valutada. See on The Mask Empire, mis on midagi Mehiko taadest, keda valitseb isakant diktaator Vladimir Tecatotu. Ja niisugused markeeringud olen ma ka sinna pannud peale, mis on üks minu sellised meelise strateegiad, et kui pilt on laia pinsliga tehtud ja suurte üldistustega, aga samal ajal on siis hästi peenikse pinsliga midagi teksti kirjutatud. Need kaks pilti, mis seal kõrvalt on kahtlevata, see on näituse kõige intrigeerivad pildid. Ja seda ma ei osanud küll absoluutselt oodata, et just nimelt need kaks pilti on saavutanud
No, ma olen saanud tohutud komplimente ja kiidusõnud just nimelt selle kohe. Ma ise olin kõhklev isegi nende väljapanemises, et tundus, et noh, võib-olla selline hirmutav motiiv võib-olla. Aga tuleb välja, et ta on väga suurt populaarsust nüüd kogu. Ja kui te näete, siis üks neist on isegi ära ostetud. Teiselt tööle on tehtud mitmeid siin pakkumisi ja siis kliendiselt on ta veel saadud. Muusel on huvinud need enda ja sealt on nüüd suhteliselt lihtne see lugu välja mõelnud lugeda ilma minu kommentaare ja nagu kuulmatagi. Näiteks sama Mart, mis te nimi oli see? Kriitik. Metsamäärt. Tema luges kohe sellise loo välja, et siin on tegemist ühe jaoks seksitöötaja elu ja toimetamistega Pariisis. Nii et nimelt oma selles saatu tekstis ma kirjutan ka, et sellest nagu see näituse võtmetöö ongi, et see ilma otsa ääreta ilu aed. Et ma kirjutan, et sama nime kannab teatud striptiisi klubi Montmartres Pariisis Les Ardennes de Beauté sans de Limite. Ja ütlesi vastav erootiline sisuga ajakiri, mis on siis, et The Garden of Beauty without Edge and End. Ja see on vastavad tekstid on seal näha, kus on lakad sõina peale, siis mingi ajakiri seal niimoodi. Ja siis niisugune taam siis nagu suitsetamist. Ja ma väga pikalt ei kommenteeriks neid tõid, aga jällegi lasen teile endi peas seda lugu kedrata või vaadata, mis te arvate asjadest. Aga nii palju mõtlen küll, et pildil kujutatud taamine on tegemist Eesti reaalselt olemas oleva inimesega, kes ei ela küll Eestis, aga ta ei ela ka Pariisis. Ja päris kindlasti ta ei ole seksitöötaja. Nii et põhimõtteliselt on siis tegemist niisuguse lavastusega siin ka teatud rituaalse lavastuslik olukorra, aga need kaks pilti kokku. Ja nüüd lõpuks viimane töö. See oli üks viimaseid, mis valmis siin samas näitud saalis ma pean signeerin. Ja see on nüüd jällegi tuleb tagasi selle antiikse sumeri ja pärise ja Egiptuse mütoloogia juurde. Et niisugused šaakal naised on seal niisugused. Ja kahjuks see idee tuli mul liiga hilja, aga ma järgmine kord teen selle ära, et need lihtsalt kuus tissi võiks ka olla. See on nagu kassid on, küllab šaakalid. Ja need siis nagu valvavad seda sissepääsu galeriisse. Töö nimi ongi, et The Entrance to the Gallery of Seven Halls. Seitsme saali galerii sissepääs. Ja niimoodi nad siis nagu need kaks nagu need atlased või kes nad valida hoiavad need sammeid. Ja nagu salaordudel ongi nende salaordude kogumimes kohas on, kui te olete lugenud, on kaks just sammast, on see baas ja boas on siis nende nimed, kui ma võid mäleta. Ja siis sisened sellisesse rituaalsesse ritualiseeritud salapärasse ja salamaailma. Et siis jällegi nagu siin on need nüüd 20 tüdrukut või mitte. Ja on seal nüüd neid saale 7, aga igal juhul üks jagu neid on.